cuwo gelo sing curiga dengan Kanjeng Sunan Kali seperti itu, tapi akhirnya kan dengan penjelasan istri akhirnya merasa bersalah juga dengan sebenarnya memang ini ujian beliau terakhir untuk sebelum berangkat ke Mbayan beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dengan channel Pakem Bayatan, channel yang mengulas sejarah sarana Rekso Bumi Sunan lan Pandhita. Kita sambung video kemarin. Pada video kali ini kita akan bahas dari referensi Serat Lokojoyo, masih menyejarahkan pertemuan antara Sunan Kalijogo dengan Adipati Semarang, yaitu Sunan Pandhanaran. Di Serat Lokojoyo ini kita langsung bahas setelah berdirinya Masjid Demak. Waktu itu diterangkan sebagaimana sinengkalan yang tertulis di sini adalah Sirna ilang rakite ratu, atau kurang lebih 1400 tahun Jawa. Waktu itu Masjid Demak berdiri. Kemudian setelah berdiri Masjid Demak, Kanjeng Sunan Kalijogo prapto atau rawuh ke Semarang, bertemu kepada Adipati Semarang yang nantinya akan menjadi atau sejuluk Sunan Pandhanaran. Seperti apa kisahnya di Serat Lokojoyo? Mari kita ulas di pupuh-pupuh tembang Dandan Gula yang nanti akan disampaikan oleh Pak Saryono dan nanti akan kita bahas bersama. Monggo Pak Saryono. Sugeng dalu para pandemen channel Pakem Bayatan, sugeng midhangetaken Kesaing Pandhanaran puniki Apan arsa amangun wibawa gedhe wau karsane para raja sinung weruh propang gedhe dipun aturi lan sodagar sedaya datan ana kantun semono sawiji dina apan arsa panganten denira panggih mon agung kang prapto kinurmatan kang saneang rangen Sunan Kali semono kang prapto sarwi amoh sandangane tanuni gangsanipun sapraptoneng Pandhapa
sepi tan ana kang ngaturna tanno karo haro esahira lona-lonan sapraptane abusana nuli prapti ngungkuli pasa muwan pinethuken kang saneang rangen hormat kabeh sagung tamunira mudhun saking plenggane hangatur sang wiku panghormati sinuwun kali semono sampun lenggah munggeng tarupagung kinurmat sinuba suba Sunan Kalinggarjita sajroning ati lah iki kadang konang nadyan bapa piunge pribadi kakinini paman uwa kakang yen ora padha sugihe tanono ingkang aruh apa dene tinuwi-tuwi paneragan wang wauragane ngesun sebab dene ora nyandang ing samangken ingsun nganggo sarwa ati kabeh suyut maring wang iku sandangan tenajeni dudu wonge ingkang kinurmatan lah keprabon kabeh kiye sonrito marang sireku ingsun iki
karsa nututi lah to padha tutupna anggonira kayun sedaya eram tumingal tumurung tumon jalma rida kaya iki gedhe pandan narang. Oke, jadi di Pupuh Gandang Gula di Serat Lokojoyo ini diterangkan seperti tadi di awal-awal kami sampaikan bahwasanya Sunan Kalijogo rawuh ke Semarang itu setelah terbangunnya Masjid Demak yang di situ Senenggalan Sirna Ilang Rakite Ratu atau sekitar tahun 1400-an. Setelah itu beliau rawuh ke Semarang dan di Pupuh Gandang Gula ini awal kisah terjadi ketika Sunan Kalijogo itu kebetulan rawuh atau ngerawuhi acara pernikahan atau hajatan yang di situ taruhnya sangat pejabat megah, ya. Banyak saudagar, banyak pejabat yang menjadi undangan dan waktu itu kebetulan Sunan Kalijogo berpakaian biasa saja atau bahkan tidak layak seperti halnya tamu undangan. Dan di situ terkagetlah Sunan Kalijogo karena kedatangan beliau tidak ada sambutan. Bahkan gamelan yang sedianya itu ditabuh untuk mengiringi pesta tersebut dengan kedatangan Sunan Kalijogo yang biasa-biasa saja itu tidak dibunyikan. Kemudian Sunan Kalijogo secara diam-diam meninggalkan tempat pasamuan tersebut, kemudian berganti busana, mengganti pakaiannya dengan pakaian ala saudagar, pakaian yang layaknya waktu itu dihormati sebagai seorang tamu undangan. Dan benar saja ketika Sunan Kalijogo itu datang rawuh menggunakan pakaian saudagar, pakaian kebesaran, pakaian yang layak seorang tamu undangan, banyak para saudagar, para tamu agung itu sampai-sampai linggar saking tempat duduknya menyambut beliau dengan kinurmat sinugo subo, dihormati dengan sepenuh hati, sampai-sampai ya iki kadang kunang. Akhirnya Sunan Kalijogo di dalam batinnya seperti kok seperti ini ya. Nadyan bobo biyung pribadi kaki nini paman kakang iku nek ora padha sugihe, kalau tidak sama derajat pangkatnya hanya karena pakaian tan ono ingkang aruk. Tidak ada yang menyapa hanya karena gegeripun atau sandangan atau baju yang dikenakan. Hanya tidak sama dengan yang lain, itu tidak dianggap dan tidak dihormati. Kemudian dengan baju yang bagus, baru mereka mau ngajeni, menghormati, seperti itu. Tuk samono jeng sinuwun kali lagi neng tengahing wanawasa ki gedhe pandanarane
sujud mrenjeng sinuwun ngaturaken kang pati urip Sunan Kali ngandika lah jebeng sirekku apa mantep maraing ing wang Kyai gedhe ature inggih suwawi ulun kapejah ana ngluwatoneng tengah wonodri aja luar yen tan prapta ing wang sandika wau ature sawarsa laminipun tinilikan mring Sunan Kali kinen ngalong lampahnya luar wis setahun lajeng alih mandeng Surya kapan sawarsa laminira puniki rata saking lampah wis katrima marang ing Hyang Widi sampun medal ing keramatira dadi teka sasedyane ing wau njeng sinuwun amanggi Ki Gedhe nuli jebeng sira mulya besok ingsun rawuh ing dina Rebo wekasan lan nuli amangkata padha samangkin jeung Sunan Kalijaga. Di podo selanjutnya ini diterangkan bahwa ketika Kanjeng Sinuwun Kalijaga berada di tengah hutan, Ki Gedhe Pandhanaran sujud yo mengaturkan hidup matinya kepada Sunan Kalijaga. Kemudian Sunan Kalijaga paring mangandikan kepada Sunan Pandhanaran, lah jebreng sireku apa mantep, apakah engkau benar-benar mantap, benar-benar sudah dipikirkan matang-matang untuk berguru dengan saya. Kemudian Kyai Gedhe Pandhanaran, iya, saya sudah mantap-mantap, saya sudah benar-benar ingin berguru kepada engkau. Kalau tidak percaya, luwung kapejarno. Lajeng diperintahkan oleh Sunan Kalijaga supaya beliau berjalan bertapa dan jangan sampai keluar dari pertapaannya sebelum kedatangan Sunan Kalijaga. Kemudian pangandikan kala suwau, perkataan beliau Sunan Kalijaga disendikani, iya. Kemudian
1 tahun lamanya baru timilian mring Sunan Kali, baru didatangi lagi oleh Sunan Kalijogo. Tapi anehnya di situ Sunan Kalijogo masih memerintahkan lagi kepada Ki Gede Pandhanaran kinen ngalong lampahno setak sawarso laminipun. Nah, masih disuruh untuk berpuasa ngalong selama 1 tahun lagi. Setelah kekuasaan Setelah Topo Pendem tadi Topo Pendem di tengah hutan yang setahun tadi. Belum, tidak hanya sampai di situ. Setelah luar poso ngalong selama setahun itu masih disuruh mandeng suryo atau melihat matahari apan sewarso laminiro selama setahun juga. Kalau sudah seperti itu, Woroto Sakai Lampa, sempurna laku yang nanti akan menjadikan beliau keterima oleh Sang Hyang Widi atau Pangeran Tuhan Yang Maha Kuasa. Setelah beberapa laku yang diperintahkan Sunan Kalijogo itu dilakoni semua oleh Ki Gede Pandhanaran, akhirnya tibalah waktu keramatnya keluar. Sampun medal ing kramatira. Keramat Ki Gede Pandhanaran keluar, apapun yang menjadi kehendaknya dan diteko sak sedianya, semua terwujud. maksud Apapun yang dimaksud bisa terwujud karena ya memang keramatnya Ki Gede Pandhanaran setelah selesai menjalani apa yang diperintahkan oleh Kanjeng Sunan Kalijogo. Mungkin ditambahkan, Pak? mungkin setelah selesainya dalam bertapa yang diperintahkan tadi dengan karomah beliau yang sudah timbul, sudah muncul. Jadi mungkin di perjalanan nanti antara Semarang ke Bayan itu sampai bertemu dengan begal-begal dan sampan jalan, akhirnya apa-apa ucapan beliau akan menjadi kenyataan seperti itu ya. Terus kemudian di buku yang tadi Setelah bertapa kan beliau terus diperintahkan untuk pulang. oh iya, Untuk pulang ke masih di dalam Semarang. Semarang masih setelah bertapa di hutan tadi terus diperintahkan oleh Sunan Kalijogo untuk pulang ke Dan Kadipaten. menunggu bahwa nanti Sunan Kalijogo akan ngerawat lagi beliau di waktu matahari kewekasan itu. Monggo dipun lajengaken. Kyai Gede semono wis mulih panlestari sapraptane wis amomong wau putrane kelangkung den nyamuwun Kyai Gede nyandak long kuwi nuliki narya gelang dadi kencana gong ing ngenggoken kang putera maksih nangis Ki Gede ngandika aris marang ing putra Mira sira arsa nunggang gajah cilik
gedhe nolya ngusap sela bergagah dadi gajahe ginendongaken sampun Kyai gedhe sampun kaeksi apa kang sinegya kang cinipta rawuh jep meneng wau kang putra Kyai gedhe Pandhanaran ngandika ris gajah siramu liya ingkang wau kedadean iki gelang emas sira wis mulya apa wiji lira tembe gajah wis dadi watu gelang emas dadi long uwi Ki Gedhe Pandhanaran nelongso ing kalbu mantep ing ngandikanira Sunan Kali semana wauda prapti panggih Ki Pandhanaran. Jadi setelah didhawuhi untuk pulang ke dalam Kadipaten Semarang, Kyai Gedhe waktu itu dilalah atau melihat putranya yang sedang menangis karena ya entah apa, karena ya masih mungkin masih di bawah umur. Kemudian cara Jawane dineneng kalih beliau Ki Gedhe apa njaluk kalung itu hanya dipetikkan long uwi. Kyai Gedhe nyandak long uwi, kemudian dipakaikan gelang jadi emas, langsung jadi emas. Kemudian dipun agemaken, dipakaikan kepada putra beliau yang menangis tadi tidak mau berhenti dari tangisannya. Ki Gedhe pun bertanya lagi kepada putranya, apakah ingin naik gajah cilik, gajah kecil? Kyai Gedhe kemudian mengusap batu, bergagah jadi gajah. Sebegitu keramatnya Kyai Gedhe ketika sepulang dari menjalani ritual-ritual yang diperintahkan oleh Sunan Kalijaga, apapun yang dicipta sinedya dadi. Akhirnya dengan dinaikkan gajah yang tadi dari batu yang dirusak itu, akhirnya putra Ki Gedhe Pandhanaran meneng, selesai, berhenti dari menangisnya. Akhirnya Ki Ageng Pandhanaran berucap kepada gajah untuk kembali seperti sedia kala. Kemudian gelang emas yang tadi dari
Lung Uwi juga disuruh kembali, akhirnya menjadi Lung Uwi lagi. Dan di situ semakin mantap dalam hati Ki Gede Pandhanaran atas apa yang diwejangkan oleh Sunan Kalijogo, bahwa apa-apa yang dilakukan di hutan tadi dengan segala macam laku yang sudah dilakoni itu ternyata membawa keramat, membawa berkah, membawa karomah yang benar-benar dirasakan oleh Ki Gede Pandhanaran. Kali angandika res Ki Gede Pandhanaran Porito garwamu kang ayu dhewe iya paningsun jaluk panlenggana karsa sang yogi wis mulya tinimbalan tandangu wis rawuh Bapak inung ing Bapak nunggeng ngarsanira Sunan Kali tumulya ngandika aris den kabeh garwanira pinusanan sedaya panrakyat sakeh garwa nulya ing ngandikan munggah ngarsane gurune ngandika Sunan Arum heh Ki Gede ing karsa mami ingsun pengin kumiyat marang ing garwamu lah to sira cawe sena pasarean sarta garwamu kang padmi pan arsa sunja nendra aja sira jebeng anglungani laden ana nggone ingsun Anendra lawan rabinira kiye mlebet ing jenem arum wayahira sireping jalmi Sunan Kali ngandika jebeng sira tunggu inggih ing karsa paduka hamba jagi ing karsa tuan sang yogi nggih sandika kawula sira jebeng angambila wareh apan arsa ingsun atetoya resik ing sabenere Ki Gede kesah sampun sapraptane anggawa warih aneng bokor kencana ing ngaturken sampun
sedalu ambal ping 3 den nyokarya ing coba gelaning galih Ki Gedhe Pandhanaran biarahina ngandika sang yogi sira iku wis katrimeng suksma pantati paku jagate sira lunga gupuh marang bayat arane kang wukir jumeneng waliolah neng jabal kagunung nanging aja nggawa bondo hanyu kering regete sajroning ati dadi mangran brahala lamun sira harsa dadi siji lan pangeran ingkang murbeng alam aja mendonya bae elinga kang tumuwuh gelis rusak tan langgeng singgih wong kang karemrang donya kupi tuturing sun lakonana pitutur wang aja sira madeg tumoleh ing wingking ingsun nutuken lampah Sunan Kali semono wis pamit marang wau Kiai Pandhanaran wis lepas wau lampahe Ki Gedhe sigra muwuh sapa temen mau bengi kang karwa matur nembah panora puniku sedalu mungkur kewala hamung karya gelane ingkang penggalih sedaya tan anyata lan sake garwa-garwa mami ingkang maksih tresna marang ing wang padha mongen sutane ingsun kang padha maksih kayun marang priya lakya malih kan ingsun lega rida donya ngakhiratipun sedaya matur karuna kula inggih momong marang putra Neki ambotan arsa lakya hamung garwa kang sepuh pribadi ingkang kepareng ambo atut wuntat sapuruk-puruk anderek
lan pangandikanipun lamun sira arsa tut uri lah apa karepira sun janji sirekku aja sira nggawa donya ngandikane Njeng Sunan Panorakeni Nyai ngati-ati yo. Di sini terangkan bahwa masih ada ujian yang harus dijalani oleh Ki Gede Pandanaran ketika Kanjeng Sunan Kalijaga rawuh beliau memerintahkan untuk nyawisi atau apa Pak? Meminta istrinya untuk bisa kan dengan ujian itu lega apa ora, lilo apa ora. Diuji. Kalau yang dulu itu diwejang untuk tidak memburu harta dunia, ini diuji, diminta semua istri-istrinya untuk bisa menemani beliau Sunan Kalijaga. Dan karena memang Ki Gede Pandanaran ingin menunjukkan bahwa beliau ingin menjadi murid sejati, apapun yang sesuai dengan janjinya, apapun yang diinginkan oleh gurunya sebisa mungkin akan ditepati dan dituruti. Tapi kan dalam batinnya kan juga masih bertanya-tanya, manusiawi. Kok sebegitunya seorang guru meminta istri saya? Tapi setelah akhirnya semua dituruti, biar Raino akhirnya berlalulah malam itu. Akhirnya pagi harinya Sunan Kalijaga justru malah memberi wejangan lagi kepada Kiai Gede Pandanaran, sira iku wis katrimeng suksma. Artinya bahwa dengan kerelaan beliau, keikhlasan beliau untuk memberikan apa yang dimau oleh guru, itu menjadi keterimaanipun Ki Gede. Akhirnya jadi paku jagat dan disuruh untuk pergi marang Dayak jumeneng Waliullah. Kemudian di jagat mengkoni tanah Bayat. Nah, wonten ing Bayat papanipun nami kanthi mengkoni jagat raya. Terus waktu itu akhirnya rasa penasaran Ki Gede itu tetap saja menghantui dan akhirnya ditanya juga, ditanya juga, dan di buku ini dijelaskan juga ternyata memang semua garwane itu jujur, tidak dilakukan seperti yang dibayangkan oleh, yang diragukan oleh Ki Gede Pandanaran. Seperti itu mungkin bisa ditawarkan. Ya, garis besarnya seperti itu. Terus selanjutnya kan karena mungkin ada rasa cuwo, gelo, dengan maksudnya gelonya sing curiga dengan Kanjeng Sunan Kali seperti itu. Tapi akhirnya kan dengan penjelasan istri akhirnya merasa bersalah juga. Dengan sebenarnya memang ini ujian beliau terakhir untuk sebelum berangkat ke Bayat kan seperti itu. Akhirnya beliau juga meleng kepada istri-istrinya untuk merawat anak-anaknya yang masih di Semarang, mau ditinggal ke Bayat itu tadi. Sama seperti yang di Babat Tembayan. Hanya istri tertua yang mau ikut pergi ke Tembayan. Jadi di referensi Babat Lukajaya itu ternyata memang sama dengan Babat yang di video-video kemarin sudah kita sampaikan. Dan akhirnya memang garwa sepuh itu yang nekat tetap pokoknya ingin melu, inginnya ikut. Tapi di sini juga diterangkan bahwa ojo sira nggawa donya, ngendikane Sunan Pandanaran, untuk
meninggalkan semua harta bendanya. Tapi ya bagaimana nanti perjalanan itu, apakah memang benar-benar diinstalkan, kita tunggu video berikutnya. Masih di babat Lokojaya Pak ya? Masih di babat Lokojaya, atau tidak tutup kemungkinan nanti di babat yang lain yang menceritakan perjalanan beliau sampai ke Bayat. Ya nanti kita buktikan, ulas bersama-sama. kita ulas bersama-sama. Mungkin sampai di situ dulu video kali ini. Channel Patung Bayatan menyuguhkan sejarah untuk Anda semua pemirsa channel Patung Bayatan. Ikuti terus video-video kami. Jangan lupa klik subscribe, like, dan tinggalkan komentar untuk perkembangan channel kita bersama. Mungkin itu dulu yang bisa kami sampaikan. Salam saking bumi Tembayat, Rahayu Tembayatku, Rahayu NKRI-ku, salam tentrem rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.